Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекциимӕ транспортмӕ цӕстдарды службӕйы кусджытӕ сарӕзтой радон рейд «Автобус», зӕгъгӕ. Бӕрӕг кодтой, адӕмы чи ласы, уыцы шофыртӕ фӕндаггон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Уӕлдай цӕстдард аздӕхтой хӕдтулгӕты техникон цӕттӕдзинадмӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофыртӕн иу хатт ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, цы адӕмы ласынц, уыдоныл куыд хъуыды кӕной ӕмӕ фӕндаггон домӕнтӕ ӕнӕмӕнг раст куыд ӕххӕст кӕной, уый. Уымӕй уӕлдай ма сын фехъусын кодтой, ныртӕккӕ телефонтӕ ӕмӕ интернеты цӕстфӕлдахӕн митӕ кӕй сарӕх сты, уый. Фӕсидтысты, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сайды ма бацӕуой.